Dee kɔn lar canɛ cä Kuɔth dee kɔn a patit kɛ ɣöö cɛ kuɛn ni wal. Canɛ yɛ patit ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nyam mi cɔal i̱ Nyathol Pastor Cuɔl Duel bi thuɔ̱ɔ̱ cɛ kuɛn ni wal. Ɛ nyɔk ti lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ci cäŋ Kuɔth ɛ go̱r bɛ Nyabuay bɛ jɛ kuɛn. Mi ba kä bɛ rɔm cäŋ Kuɔth. Ala cäŋ Kuɔth a gat kɛl mi gɔaa kä nɛy. Jɛn lät a lät ti ŋuan. Ala ɣöö ci dɛ nikɛ mëë ci ba ŋic a lar nɛnɛ i̱ kɛn ciaaŋdä na wä gɛy Nyɔkɔŋ. Ala ɣöö Nyɔkɔŋ col kɛn ciaaŋdä kɛn na wä gɛy dɔɔr dee nɛy lar cäŋ Kuɔth kɛn ciaaŋdä kɛn nɛy gɛy dhɔra. Ɛ wun mi gɔaa. Ɛ nyɔk kä ta̱a̱dɛ mɛ cia nɛn. Jɛn bä ɛ Balaŋ. Ɛ ta̱a̱ dee yi kɔn guic. Gat mi Balaŋ mi bɛɛr. Ni kɔn guic kɔn cäŋ Kuɔth kä maandɛ. Ɛ wut gɔaa. Ɛ nyɔk kä ta̱a̱ ciɛŋdɛ mi dɔ̱ŋ jɛn ɛ special honorable. Ala ɣöö kamdɛ kɛ na kɛ ta̱a̱ ciɛŋä. Ŋäcɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. The same ci cɛ lɛn ci waw kä. Kä cɛ lɛn ni nuɔrä kä bä run yɛn bä cɛ lɛn kɛ kä bä run. Lɛt kɛ kui̱ nɛn diaal. Jɛn ɛ lar lat ɛ gɔaa ni ci nɛ cäŋ Kuɔth ci nɛ specialize kɛ ci cäŋda. Cɛ nyuɔth community. Dee nɛ lar ɛ ci lɔcda tɛth kɛ cäŋ Kuɔth kɛ min cɛ lat ɛ wa̱a̱n. Ɛ nyɔk mi ba kä bɛk rɔ̱n duel gɔ̱rkä.